Ano masabi mo, Eran? Hindi tumata niyan. Laban niya si Agul. Kalma ka lang. Gago. Si Agul sasapot. Sasapot. Lapit! Ang layo. Ba! Pusa pa na to. Right. Saksak, lapit mo. Uy, sino ka? Foul. Ano? Oops, awat. Oops, awat lang. Laro lang. Putang ina, walang depensa, pre. Walang lambot. Dikit. Ano? Gago. Ano, gago, labas. Patay ka, tiniraan ka. Night! Lapit! Diba? Ano? Oh, night! Ano gago, natulog siya. Diba, wala na. Rebound! Uy, binakba. Awat, pre. Uy, susuntok. Relax lang, pre. Kira mo. Rebound! Tabon! Atan! Tulak! Time out! Nautak yan, boy! Ano gol? Ayun na! Jackhammer! Uy! Foul! Time out! Tabon! Ulo. Urong ka. Ano ba? Ano pa? Tabla! Ano tinabla? Ano? Gulangan? Yakin! Ayawin na? Ayaw? Ako na palalo! Bay, tara na! Wala, si Anto sumali. Ligago sumali. Uy! Uy! Gol daw na. Ha? Kapalan! Ano ba yun? Sa'yo bola, Olas, bay! Suko ka sa'yo bola, Olas. Putalo na lang ako! Shoot mo lang bola. Nananapak ka naman talaga eh. Lapit mo. Foul. Nalaban na siya, Agul. Foul. Sabol ka. Igas. Uy. Foul. Salaksak. Uy. Tawad na. Foul. Salaksak. Scatter. Spin. Uy. Yay, walis. Ano na? Foul. Uy. La. Gago mo sumala. Gari ka, lo.
Ay! Ano? Ay! Uy! Uy! Ay! Walang bawi! Oh! Uy! Ah! Ano? Ano? Ay! Abul! Kaya mo lang. Ano? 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 Si Adan! Si Adan! Ganun. Kamay na! Shake hands! Ano? Uy! Tama na, Gun.